Heyecanlıyım tabii ki de. Aslında ben hani böyle bir 2 tane dönem denilecek proje yaptım. Ama onları böyle çok yoğun bir şekilde hani deneyimlediğimi söyleyemem. Çok benim adıma kısa sürmüştü. Bu projede ilk defa bir kere ben böyle bir tarihi drama topuna çıkmış oldum. Onun da ayrı bir heyecanı var. Fakat alıştıklarımın dışında burada biraz daha hem bence 13. yüzyıl özel bir dönem. O dönemi daha böyle insani taraflarıyla, insani ilişkiler üzerinden işliyor olması beni içine çekti. Çok heyecanlıyız. İşte bugün okuma provamız olacak ilk defa. Cast ilk defa bir araya geleceğiz. Çok heyecanlıyım. Bir an önce böyle sete girip aslında seyirciyle kavuşmak istiyorum. Yani ilk hissettiğim şey heyecandı. Bence bu işin diğer dönem işlerinden ayrılan bir tarafı da var. Çok güçlü bir dünyası ve karakterlerin böyle yolculuğu aslında çok önceden belirlenmiş ve biraz daha emin adımlarla ilerleyeceğimiz bir proje olacak bence. Taylan hocalarla çalışacağım için çok heyecanlıyım. Bozdağ zaten hani bu işlerde bence en iyi yapım şirketi. İşte at eğitimleri alıyoruz bir yandan. Çok heyecanlı ve keyifli geçiyor aslında. Yani yakın dönemde çalışmıştım ama böyle Anadolu Selçuklu gibi bir dönemde daha önce çalışmadım. O da benim için ekstra heyecan verici aslında. Bir deneyim gibi bir şekilde o döneme dönebilmek ve o hisleri yaşayabilmek bence çok özel bir duygu. Valla çok heyecanlıyım. İlk kez bu tarz bir dönem işinin içinde yer alacağım. Güzel bir hikayenin içindeyiz. Hikaye gerçekten çok kuvvetli. Oyuncular, kast çok iyi, çok kuvvetli bir kast var. Ben bir masal diyarında izliyorum. Ona göre de üzerimize düşen görev neyse onu yerine getireceğiz. Yani bugüne kadar izlediğimiz işlerden biraz farklı geldi. Hikayesi, bulunan çatışmalar, bunlar daha güçlü, daha etkileyici, daha merak uyandırıcı geldi. O taraftan bayağı bir cezbetti beni. Bu tarz dönem işinde çalışmadım. 1930'lar civarı bir iş çekmiştim. Orada da tabii günümüzün kıyafetlerinden daha farklı bir kostümüm vardı ama bu tarz bir dönem çok daha heyecanlı geliyor. Çünkü bazen oturup düşündüğümüz zaman o dönem insanlar ne yapardı, nasıl davranırdı filan gibisinden. Şimdi kılıç kalkan kullanıyoruz, atlara biniyoruz filan. Aksiyonu ona göre değişik bir aksiyon. Karakter keza farklı bir karakter. Bunların hepsinin içinde yer alıyor olmak gerçekten çok mutluluk verici. Yeni projede tabii ki böyle çok heyecanlı, bilinmez bir yolculuğa çıkıyorsun oyuncu olarak. İyi ve huzurlu bir şekilde bütün sezonu geçirmek niyetiyle başlıyoruz. Hayırlısı. Ben böyle bir dönem içinde daha önce çalışmamıştım. Yani dönem içinde çalışmıştım ama 1200'ler değildi. Böyle 1960'lar, 1970'lerde çalışmıştım. Bu böyle başka türlü, çok daha farklı bir atmosfer olacak. Bu atmosferin içinde olmayı ve oyuncu olarak kendimi burada görmeyi istedim açıkçası. Bir de Osmanlı öncesi bu Selçuklu dönemindeki oradaki o kültürün, ilimin, irfanın, bilimin ve mistik hallerin o kendini bir çatı altında topladığı dönemin içinde bir işte heyecanlandırdı beni. Çok mutluyum yani. Bu kadar büyük proje hiç yapmadım. Bu benim ilk kez. Ve çok büyük rol yani. Destina çok büyük rol, çok sevdim. Heyecanlıyım değil mi? Öyle mi? Heyecanlıyım. Ona çok bana benziyor. Valla biz çok heyecanlıyız ve çok çalışıyoruz. Çok yeni ve çok güzel bir şey yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Heyecanlıyız yani açıkçası. Bakalım, umarım siz de seversiniz. Senaryoyu okuduktan sonra bir kere yani bu dönemin içinde olmak tabii ki insanı bir heyecanlandırıyor ama onun ötesinde bu dönemin içerisinde at bineceksin, bir oyuncu olarak yapabileceğin bir sürü şey var. Saray.
Ya çok heyecanlı bir şey açıkçası ya bu. Yani söyleyebileceğim tek şey bu yani. Yakın dönem 90'lar, 60'lar gibi dönemlerde de oynadım. Bu tabii oynadığım en uzak dönem. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani çok tarih, atıyorum işte tarih dersleri, bunun için çalışmalar falan, bunlar çok güzel ama el yordamıyla, biraz bilgilerle hep beraber üstesinden geleceğiz umarım. Valla her projemde olduğu gibi heyecanlıyım. Dönem işi olması dolayısıyla da ekstra heyecanlıyım. Çünkü yeni bir dünya kuruyoruz. Ama imkanlarımız çok güzel olduğu için güvenle heyecandayım. Yani ne çıkacağı ile ilgili az çok bir fikrim olduğu için şu an içim ferah bir şekilde bir heyecana sahibim. Senaryonun ilk draftından son draftına kadar her şey çok özeldi benim için. Ama son draftı baya iyi. İğne oyası gibi işlenmiş bir senaryo var. İnşallah biz de keyfini çıkarta çekeceğiz. Tabii çok yakın tarihler, 60'lar, 70'ler, 50'ler, 40'lar oralarda bulundum ama bu kadar geçmişe ilk defa giriyorum. O yüzden ekstra heyecanlandırıyor çünkü yeni bir keşif orası. Yani zamanı, mekanı, durumuyla beraber yeni bir karakteri keşfediyorsun hem de zamanında keşfediyorsun. Bu çok özel bir his. İnşallah tadını çıkartırız. Özel bir proje bu hepimiz için herhalde. Benim için de birazcık değişik ve özel bir proje oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden heyecanlıyız. Valla ilk hissettiğim şey sanırım bir sonraki bölümde ne olacağının merakı olabilir. Öyle bir şey. Özellikle ben o konuda çok heyecanlıyım çünkü daha sonraki bölümlerde göreceğiniz bir takım meziyetler edinmek durumunda kaldık ve çok da mutlu etti bu beni. Ben biraz zaten bilmediğim suda yüzmeyi severim. O yüzden böyle iyi, biraz tedirgin ve heyecanlıyım. Heyecanlıyız tabii ki. Dönem işi, kostüm, kıyamet, dekorlar ve 2 sezonun en pahalı işindeyiz. Çok güzel bir senaryo. Benim için önemli olan bir diziyi, bir filmi yaratanlar ve çekenler. İkisinde de çok güvendiğim isimlere emanet proje. O yüzden büyük bir heyecan ve sabırsızlık içindeyim. Şimdi bunları sürpriz bozan yapmadan söylemek çok zor. Biraz sabretmeniz ve ilk bölümümüzü büyük bir şevkle seyretmenizi beklemek zorundayım. Ama benim hislerim şu anda burada olduğuma göre, bu kılıkta olduğuma göre tamamen sonuna kadar pozitif. Vallahi çok heyecanlıyız. Çok güçlü bir senaryomuz var. Çok güçlü bir oyuncu kadromuz var. Yönetmenlerimiz zaten bu işin duayeni. Yapımcımız da bu işin duayeni. Dolayısıyla heyecanımız var. İnşallah hep beraber çok güzel bir iş çıkaracağız ve seyircilerimiz de beğenirler. Vallahi senaryo okuyunca zaten aklı gitti yani ilk bölüm. Bu tür şeylerde ben şunu düşünüyorum zaten, eğer akıp gidiyorsa o senaryo çok güçlüdür diye düşünüyorum. Burada da olay örgümüz çok güçlü. Zaten tarihi bir dizi biliyorsunuz. O döneme gitmek, o dönemdeki insanların hayatını anlayabilmek gerçekten çok büyülü. Dolayısıyla senaryomuz da çok güçlü ve çok güzel şeyler hissettirdi.